Paling enak. Kalau soal acara sih, kan lo tau gue sering baca. Lebih enak ketan. Baiklah para pemirsa di rumah dan penonton di studio, selanjutnya dalam acara Keluarga Ideal kita akan tampilkan dua pasang tamu, dua pasang suami istri. Yang pertama saya tampilkan dari anak kecil, nenek-nenek, kakek-kakek, jerapah kenal sama dia. Ya, keluarga Ateng. Inilah Ateng. Gue cari-cari mana dia tamu. Ini bini saya, Bang. Hah? Ini bini saya, bukan mak saya. Yang benar. Benar ini bini saya, tadi kirain mak saya lagi ya. Kok pinter-pinteran dapat yang secakep ini? Hah? Lo nyogok mertua. Bang Benyamin bikin kita ngeri, jadi pulang-pulang gua nggak dikasih makan deh, Bang. Aduh, bersyukur ya. Makasih, Bang. Duduk sini. Duduk. Pakai jas kekencangan kayak lepet, Bang. Pakai jas cepot. Minjem sama Bang Jainin. Nah, boleh juga didandanin itu ya. Ini bukan didandanin, Bang. Apa itu? Dipahat. Keren juga, Bang. Cakep. Iya, sama-sama. Bang, Hah? baju boleh minjem, Bang. Lo Keren, tau- keren bener kayak Bang Tamrin. Ateng, Iya, Bang. terima kasih ente udah datang kemarin ini. Sama-sama. Aduh, ini istrinya ya. Iya, bukan mak saya itu bini. Kayaknya nggak percaya aja. Abi lumpetin melulu dari dulu. Dia begitu disuruh TPI kemari, Hah? nggak bisa tidur semalam. Gue mau ngomong apa besok katanya. Ya udah gugup aja, Bang. Nih, Ah, biasa ngomelin ente nggak berani, pinter dia. Emang beraninya sama mak saya doang dia. Bagaimana, Bu? Baik. Ini Ateng. Apa? Nanyanya menjurus aja deh. Gue nggak bisa ngomong deket Ateng. Ibu, apa namanya, dengan Ateng deh kayak udah kayak saudara aja gitu ya? Hah? Kakak adik. Kakak adek. Kakak adek lo. Lo kata bini lo. Dia bilang kakak adek. Lu kan bini gue. Bang. Oke deh. Tepuk tangan untuk Ateng. Baiklah, untuk yang kedua saya panggilkan rekan saya juga. Dia adalah seorang pelawak juga ya. Edi Gombloh. Iya. Ini istrinya. Wah. Waalaikumsalam. Monggo pinarak, Mas. Betawi ngomong Jawa kagak pantas banget. Ini bini lo ajak dong maksudnya. Sini lu duduk, lu jangan deket bini Ateng. Biarin ah. Bang Benyamin, yang diundang yang buntak-buntak begini ya. Yang gua undang nangke bubur semua. Bang Edi, Hah? jarang ketemu di sini Iya. saya. Hah? Pak Edi, gimana kabar Pak Edi? Alhamdulillah. Wah, ini ibu ya? Iya. Ah, boleh saya kenal namanya gitu? Namanya. Jeneng, jeneng. Jenengmu sopo? Iki siapa? Jangan ngomong Jawa, dia bingung, gua juga bingung. Ngomong Betawi aja deh, Bang. Jenenge Subandia. Ah, Bandia. Bandia. Heeh, Subandia. Oh, ini Bandia, keliru ban kempes Bandia. Iya gua tahu ban dia bukan ban gua. Ban dia ya ban dia memang. Kita bilang ban gua. Iya. Bandia, Bandia. Oh ban Pakai dia. su, pakai su. Oh pakai su. Pakai su, Subandia. Iya. Oke, baiklah. Saya senang sekali Anda datang ke sini dalam acara yang buat relax, Teng. Tahu kan? Iya. Supaya kita nggak stres gitu ya. Orang nggak kebanyakan stres, bengong, cecek bengong, kejengkang jatuh. Apalagi klipnya. Jangan tegang, relax ya Bang. ya. Relax. Ini apa ini? Betul. Betul nggak, Bu? Betul. Ya. Betul nggak, Jeng? Geli aja lah. Sekarang ini ya. Sekarang saya mohon dengan hormat Pak Ateng, Pak Edi Gomblok ke dalam dulu. Biar bini di sini sama gua. Kagak apa-apa, Teng. Gua ketakutan aja lo. Gua udah haji nih. Ya dari bawah, Pak, dari rumah barang masa sekarang gua tinggal di sini. Kagak. Apa, Be? Kagak kobes, kagak ini. Iya, Bang Edi. Biar. Kita intip Bang Edi dari lalu nih. Masuk. Baik-baik, gelas gua hilang ya. Nah, Ibu. Ibu Ateng. Baik-baik aja Ibu Ateng. Baik, Pak. Alhamdulillah. Kita mau ngobrol-ngobrol Ibu Ateng. Ibu juga ya. Bu Bandia. Saya mau tanya begini kan. Ibu kan sudah lama berkeluarga dengan Pak Ateng ya. Ibu juga kan? Iya. Nah, saya mau tanya gini. Ini Anda kan keluarga artis pelawak. Iya. Yang saya mau tanyakan bagaimana sikap Ibu kalau kebetulan Ibu nonton lawakan Bapak di TV atau di bioskop? Apakah Ibu tertawa terbahak-bahak? Atau senyum-senyum saja? Atau malu-malu? Atau bagaimana? Tolong jelaskan. Kalau lucu ya ketawa aja. Kalau lucu ketawa. Kalau lucu ketawa. Kalau nggak lucu pulang digamparin ya. Ibu juga begitu? Iya, sama. Sama? Hah? Iya. Oh, sama aja. Namanya istri. Sama ya? Iya. Apa Ibu senyum-senyum saja, malu-malu nggak? Enggak. Nggak malu ya? Enggak. Udah, nggak. Sekarang pertanyaan kedua. Biasanya kalau Bapak melawak kan dapat honor. Iya. Nah, yang saya mau tanya, bagaimana sikap Bapak terhadap honor tersebut? Apakah langsung semuanya diberikan Ibu, apa dikentit dulu gitu? Apa untuk keperluan Bapak gitu? Bagaimana jelaskan? Biasanya sih katanya ya dikasih dulu semua. Oh, dikasih dulu Iya. semua. Heeh. Terus nanti dia ambil berapa. Heeh. Terus diambil berapa gitu? Saya nggak tahu itu buat Oh, ini gitu. Kalau Ibu? Keperluan. Ya, Kalau sama Ibu? juga. Sama. Ya dikasihin dulu. Ke warta berita. Dia ngambil buat keperluan dia kalau pergi gitu. Katanya suka selipin di sini di kaos kaki. Hah? Enggak. Oh, terlalu percaya. Oke, baik. Terus jam berapa biasanya Bapak pergi tidur di malam hari? Dan di sebelah mana kebiasaan Bapak tidur? Apa sebelah kiri Ibu? Apa di sebelah kanan Ibu? Atau bagaimana? Tolong jelaskan. Hah? Jam berapa tuh? Artinya dia Bapak pergi tidur di malam hari jam berapa? Biasanya tuh habis warta berita tuh Bang Ben. Habis Kalau warta berita, iya, ya. kalau filmnya bagus ya nonton, kalau enggak tidur. Ah, terus nggak terus tidur? Tidur. Oh. Jadi rutin gitu ya? Enggak rutin sih. Jadi film kagak bagus mendingan gua sama bini gua lah kan gitu ya. Ibu juga begitu? Enggak, Iya. Enggak. Hah? Enggak. Oh enggak. Ibu enggak ya? Ibu enggak. Ah, jadi gimana Ibu? Kadang-kadang jam 11. Jam 12, 11? ya. Tidurnya? Mm-mm. Jam 12 menggat. Enggak dong. Terus tidurnya di sebelah kiri atau sebelah kanan Ibu atau gimana? Enggak tentu. Nggak tentu ya? Nggak tentu. Kalau Ibu Sebelah kiri. di mana tuh? Sebelah kiri? Iya. Apa nggak di kaki deh? Sebelah kiri. Oke. Nah, bener nih Bu ya jawabannya ya. Iya. Sip. Sekarang saya akan panggilkan kembali Mr. Ateng dan Mr. Edi Gombloh masuk ke depan. Masuk ke dalam sini. Duduk sini, Ren. Salaman lagi nggak? Ah, kagak. Kayak kondangan salaman. Lu denger nggak tadi? Apa? Ngomongin gue ya? Enggak. Nah, sekarang Ateng, ya, saya mau tanya deh Iya gimana. bang. Iya bang. Ateng, Anda kan keluarga artis pelawak. Ya. Lu jangan main bisik-bisikan ya. Gue liat mukanya lain udah tinggal sebentar. Ya kak, bedaknya masih dia juga. Anda kan keluarga artis pelawak. Iya. Yang saya mau tanyakan bagaimana sikap ibu kalau kebetulan ibu nonton lawakan bapak di TV atau di bioskop. Tertawa terbahak-bahak, senyum saja atau malu-malu. Gimana? Lu jangan bengong kayak sapi ompong. Pertanyaan gue bingung jadinya nih. Gua kemarin di panggung nggak ngeliat dia. Senyum, senyum. Oh, senyum. Senyum. Dia bilang ketawa lo. Lu jangan ngebohongin gue kan. Dia bilang ketawa kalau lucu, nggak senyum. Anda bilang senyum. Bohong. Kalau lucu kan ketawa. Udah berantem di sini kan malu dia orang. Ya, kalau Mas Gombloh gimana? Ngomong apa tadi? Nggak boleh. Nggak boleh. Kita nggak boleh nanya sama dia. Ayo Mas Gombloh, Pak. Senyum-senyum. Senyum-senyum, senyum-senyum, sama. Tadi dibilang ketawa ya. Lu senyum sama siapa? Padahal tadi udah janjian. Lain sini. Lain di rumah, lain di sini dia. Waduh. Ah, kemudian udah ya, sekarang saya bertanya. Bapak, biasanya kalau Bapak melawak kan dapat honor. Nah, yang saya mau tanya, bagaimana sikap Bapak terhadap honor tersebut? Apakah langsung semuanya diberikan kepada Ibu? Apa diambil sebagian untuk keperluan Bapak dan sisanya baru diberikan Ibu? Tolong jelaskan. Lu tuh ngomong apa sama dia? Ah, sulit banget pertanyaannya gitu. Kan dapat honor deh. Iya. Apa dikasih dia semua? Apa Ah. dikentit dulu sebagian gitu? Hah? Woi, hey. Orang mikir dibentak-bentak begini bingung. Oh, Dikasihin semua, ya, dikasihin semua. ya. kasihan semua ya? Ah, ah. Dikasih semua. Dikasih semua ya? Iya, kasihin semua. ya. Nah, terus? Ya gua ngambil dikit lah gitu lah. Ya, ngentit sedikit Tepuk semua. tangan. Nah, kalau Pak Adi Gomblo gimana? Kasih semuanya. Kasih semua? Ya. Terus? Miskin lu. Ntar minta. Dikasih semua? Iya. Oke. Ini anak jawabannya sama aja. Oke, sekarang yang ketiga. Jam berapa biasanya Bapak pergi tidur di malam hari? Hah? Dan di sebelah mana kebiasaan Bapak tidur? Sebelah kiri atau sebelah kanan atau gimana? Pertanyaan lu ngajak berantem kali ya. Orang tidur ditanyain kiri apa kanan. Iya dong. Bini-bini gue. Ayo. Gua bingung nih jadinya nih. Hah? Apa lu tidur di genteng atau gimana? Jam 12. Jam 12. Tepuk tangan. Jam 12 ya? 12. Tuh kalau habis warta berita lo kemana tuh? Ibu bilang warta berita. 12 kemana lo? Lu ngomong apa sih tadi? Waduh, ini gak klop dah. 12. Jam 12. Ini nyontek ini. Jawaban yang lain dong, mesti sama aja. Tadi gue senyum-senyum, dia senyum-senyum juga. Jam 12. Ibunya bilang jam 11. 12. Oh, 11 12. Ngebelain. Tadi jam 11. Hah? Sekarang jam 12. Sejam itu kemana lo, ke dapur? Hah? Ngomong tahun 11 ya. Jangan domelin. Bini domelin. Oke, kita tepuk tangan Pak Renen. Baiklah para pemirsa di rumah dan penonton di studio, kita masuki sekarang acara pemberian hadiah siapakah kira-kira pemenang dari keluarga ideal ini. Saya tahu semua kawan saya ideal, semuanya ideal. Tapi di salah satu itu ada yang lebih ideal. Saya akan tanyakan kepada Dewan Juri. Bagaimana Pak Dewan Juri? Udah kita hitung ini. Kita juri Ibu Nani Wijaya, Tika Bisono dan sama saya. Kita menilai bahwa kedua pasangan ini sama-sama pinter, sama-sama bodoh juga. Nah, udah kita hitung dan jumlah semuanya ternyata pasangan Ateng mempunyai nilai 715. Iya. Nah, sedang pasangan Edi Gomblo bertotal semua 755. Wow. Selamat, Pak Edi. Selamat.